bann kamarad Belle Rose Quatre Bornes, dabor enn gran mersi a tou bann kamarad ki reponn prezan zordi pou sa premie kongre ki nou pe fer dan kad eleksion parsiel. Enn gran mersi osi a tou bann kamarad pou nomination de samdi. Samdi deza, mo krwar tou dimoun ki indepandan, ki'nn gete, ki'nn temwagne ki MMM finn ranport labatay zour nomination day bien divan tou bann lezot parti politik ki ti al depoz kandidatir. Deza donk samdi, se enn premie batay ki nou'nn gagne kan nou finn ale e nou montre ankor enn fwa disiplinn MMM. Nou montre dan ki disiplinn MMM finn al depoz kandidatir avek nou defile, avek nou bann militan, militant dan lord e disiplinn. Parey, toutelong sa kanpagn la, ou pe trouv nou kandida, kamarad Neeta Jaddoo, pe fer so kanpagn an tout imilite, pena larogans, pa pe koz fezer dimoun, pe vinn dir, explik lapopilasion, pe ekoute, pe tande, pou ki apre, kan le 18, rant dan parlman, kapav adres tou sa bann problem la atraver bann kestion, atraver bann repons ki nou sipoze gagne. Me kan nou dir ou sa, nou dan MMM, se pa eleksion parsiel ki sa pei la ti bizin. Zordi sa pei la, kot li ete, se pa enn eleksion parsiel ki pei la ti bizin, se enn eleksion zeneral. Parski pena enn semenn ki ou pa trouv sa pei la, swa li pe tranp dan bann skandal, ouswa dan bann magouy, ouswa bann dimoun ki pe met larmoni sosial, sa tisi sosial ki bien frazil la, pe met sa an danze. Poz ou lakestion, met ferm ou lizie. Koumans depi lafer Rutnah. Ou vini, ou gagn Soodhun maltret enn madam dan enn seminar. Tret sa madam la koumadir enn ninport kwa. Tir li depi dan enn seminar. Ou fini sa, ou gagn lafer Taroola. Ou fini lafer Taroola, ou gagn Soodhun ankor enn fwa pe menas enn lider lopozision, sipozeman li pou donn li kout fizi. Fini ankor enn fwa Soodhun, ou ale enn la, ou gagn dernie. Zordi seki ou pe tande, fer ou revolte, kot zot met linite sa popilasion la, kot zot met larmoni sa pep la an ze, e zot pa realize ki nou pe asiz lor enn time bomb ki pei la pou nou. Ou kone, se sa le problem. Kan ou ena enn Premie Minis ki pas par linpos, ou ena enn Premie Minis ki pena lezitimite, ou ena enn Premie Minis ki pena lanvergir, ou ena enn Premie Minis, koumdir koze, zordi so papa ti sof fotey pou li, me li nepena lotorite. Li pa kapav fer nanye pou amenn so bann minis alord. Zordi ki li vinn dir ou, li ankor pe fer lanket li. Li ankor pe fer lanket. Dan ka Taroola, li ti pran enn mwa pou fer lanket. So lapey PPS. Enn mwa li zwe loto. Enn mwa li amize. Apre enn mwa, lavey ouvertir parlman, dir li demisione kom PPS. Be sa, si ou pa apel sa pe kokin lamone piblik, be ki ou apel sa? E sa, se enn gouvernman ki pe diriz nou. Samem ki mo dir ou, sa pei la zordi, se eleksion zeneral ki li dimande, e pa enn eleksion parsiel. Me ou finn ena eleksion parsiel, MMM ti dir, de le depar, si ena eleksion parsiel, nou pou met nou kandida. E nou fier, zordi, kan ou get nou kandida, kamarad Neeta Jaddoo. Li fer ou fier, zordi ou ena enn dimoun, koumdir koze, respir sinserite, ki adopte filozofi MMM, ki zordi ou kapav koz ar li, ou zwenn li, ou trouv li. Be lot kote ki ou pe trouve? Ki ou trouve lot kote zordi? Samem ki nou dir, kan ou fini, nou kone dimoun inn plin sa gouvernman la. Me dan sa eleksion parsiel la, fode pa ou sap dan karay pou tom dan dife. Ena, ou bizin pa bliye zot pase. Sertin fwa li bon rapel zot pase. Parski ena pe deklar vierz zordi. Ou bizin pa bliye, kan tou Parti Travayis pe met enn seri bandrol oriflam, nou bann militan pe dir nou, be anou lager lor sa baz la. Non, kamarad, Bann la ena 220 milion roupi dan kofor. Sa seki inn gagne sa. Seki pa'nn gagne, seki Shady pa'nn resi ramase, petet ena plis ki sa. Nou pa pou kapav lager ar zot lor lamone, me ou, ou sinserite, ou kouraz, ou disiplinn, nou pou ale, nou pou donn zot leson dan eleksion ki pe vini. Fode pa nou bann militan, nou bann militan panike, koumans telefonn mwa, dir non, be nou bizin met oriflam, nou napa pou kapav lager ar zot lor lamone, lor oriflam, e pa nou kiltir sa. Se pa kiltir MMM. Kiltir MMM, se isi, vinn kwi gato pima kan nou pe fer latant. Vinn kwi badia, donn militan kouma nou fer pou sa kongre la. Nou bann militan inn kontribie kouma enn fami, kouma enn gran fami. E lot kote, ki ou ena kandida PMSD, Xavier Duval, sa enn dimoun, koumdir koze, zordi li pe vey dan pla tou dimoun. Mwa, par koinsidans, ala mwa al manze, misie Xavier Duval la osi li pe al louke. La osi li vinn louke ki ena dan ou pla, swadizan, li pe rev lalians li gramatin tanto, li gagn traka MMM, nou dir li e nou redir li, Xavier Duval, get to problem, nou, nou pe al tousel dan prosenn eleksion zeneral, ek kamarad Paul Bérenger, Premie Minis. Me sa, ou kone zordi PMSD dan base ki li ete, li pou sey fer diversion, e nou pa rant dan zot piez, fode pa militan rant dan bann piez. La, sipozeman enn trak pe sirkile, enn let, swadizan enn MSM inn avoye pou dir bann baz MSM, abe bizin donn enn koudme MMM. Tousala fabrike, tousala fos, parski zot kone panik dan zot kan, zot kone ki MMM nou pran lavans, nou bann militan pe retourne, tou nou bann vie militan, nou bann militan ki ti ankoler, pe retourne, parski zot kone sel alternativ pou le pei zordi, se le MMM e kamarad Paul Bérenger, dime pou dres sa pei la. Donk, bann kamarad, zordi, la kan mo pou fini, nou ti dir zot, e zot ekout bien, nou pou lans enn sante, nou pou lans enn mesaz a tou nou bann militan, tou nou bann militan, bann militan, nou pou rann omaz a bann militan ki'nn milite, ki'nn dispari, ki'nn lager dan lalit finn ale. Nou pou rann omaz a tou nou bann militan prezan. Nou pou rann omaz osi a tou nou bann kamarad ki pe retourne. E nou pou dir a tou nou bann militan, ansam, lame dan lame, anou trap nou avenir nou pei, anou get nou pei, anou get destin nou pei. E sa CD la, li dan mo lame. Pa trakase, tou bann kamarad militan, militan, pou gagn kopi atraver zot polling center, atraver bann kamarad responsab dan sant de vot, sakenn pou gagn enn kopi. Sa CD la, nou pou fer sirkile, parski ou ekout li, e ou ekout li kouma enn bon militan, met ou lame lor ou leker, ou ekout sa sante ki nou pou lanse zordi an loner nou parti e tou bann militan, tou bann militan. Ansam, anou ekout li.